Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодматске элькун иворъёсын. Россия Кун Думалэн тӧроезлэн воштӥсез Андрей Исаев «Единая Россия» партилэн Удмуртиын ортчоно праймеризаз пыриськыны чакла. Толон со аслэсьтыз куриськонзэ но ужкагазъёссэ элькунысь куара сётонэз радъясь комитетэ сётӥз. Вить нунал ӵоже ужкагазъёс эскеремын, кандидат пусъемын луыны быгатоз. Али Кун Думаын кыл кутӥсько Удмуртиын кусыпъёс понна. Соин ик таяз радэ партиысь эшъёсы Кун Думае Удмуртия пыр быръиськыны чектӥзы, шуиз Андрей Исаев. Матысь дыре со шаерысьтымы вань ёросъёсы вуылыны чакла. Будэтом на, Андрей Исаев тужгес пичи уждунлэсь быдӟалазэ йылэтон бордын ужаз. Дурбасьтэ ужась пенсионеръёслэсь пенсисэс будэтон понна. Нош пенсие потон арлыдэз ӝутонлы пумит луэмзэ вера. Туннэысен Россиын мерлыко но кун пенсиослэн быдӟалазы будоз. Шаерамы соосты 44 сюрс мурт басьтэ. Соослэсь пенсиоссэс 4 процентлы йылэтозы. Озьы кун пенсия 8800 манетозь вуоз. Сӧсыр пиналъёслы тыронлэн быдӟалаез 13 сюрс манетлэсь ортчоз. Арлыдъя пенсиослэн быдӟалазы таяз радэ уз воштӥськы. Тодады вайтом, соосты будэтӥзы вал туэ тулыспал толэзе. Индексаци улэ сюризы ужасьтэм пенсионеръёслэн гинэ пенсиоссы. Мерлыко пенсиез басьтӥсьёслэсь ужамзэс уз чаклалэ. Ӝутӥсько пенсия по государственному пенсионному обеспечению. Со пӧлын ик социальной пенсия. Со пенсиосты асьмелэн басьто сӧсыр пиналъёс, кинлэн стажез ӧвӧл, или кинлэн одӥг атаез-анаез кулӥз, и таиз пенсиез бадӟымгес, если ке. Сэре басьто второй пенсияез чернобылецъёс, инвалидъёс войны, участникъёс войны и вдоваос басьто на. Второй пенсия соослэн тоже по государственному пенсионному обеспечению. Туннэ Россиын тулыс призыв кутске. Со 15-тӥ пӧсьтолэзёзь кыстӥськоз. Таяз призыве выльдӥськонъёс улонэ пыӵаны кутскозы. Кылсярысь, армие кошкисьёслы сьӧразы мар басьтон сярысь малпаськоно уз луы ни. Котькуд солдатлы кулэ луись арбериосын сумка висъяськоз. Мукет выльдӥськонъёс сӥзьыл призыв дыръя ик кутскизы ини. Котькуд призывниклы банк карта сётӥськоз. Отчы толэзьлы быдэ коньдон тырӥськоз, ӧжытсэ 2000 манет. Сборной пунктын ик ини егитъёс ожгар форма дӥсялозы. Служба нуон дыр уз воштӥськы. Туэ армие кошкемъёс одӥг арзэс кунмес утёнлы сётозы. «Удмуртия агропром» огъетысь объектъёсын тупатъян-выльдон ужъёсты ортчытонлы, выльёссэ ӝутонлы 97 миллион манет пала уксё басьтоз. Та уже кутэм коньдонлэсь люкетсэ берыктонлы субсидия висъян сярысь пуктэтэз юнматӥз Россия кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев. Федерациысь вуэм коньдонлэн бадӟым люкетэз мыноз скал кысконъя огъетъёс ӝутэм гурт предприятиослы юрттэтлы. Уксё басьтозы озьы ик картошка но бакча сиён возёнъя складъёс ӝутэм гурт возёсъёс. Кунгож сьӧрысь вуэм сиёнъёсты асьме дорын поттэмъёсыныз воштон ужпум пуктэмен. Шаерамы но овощехранилищеос ӝутскыны кутскизы. Картовкалы, кубысталы но куд-ог мукет бакча сиёнъёслы дунъёс тол вылтӥ ӧз будэ. Мийым бакча сиёнъёс улдалтэмын вал. Возёсъёс умой ваньбур люказы. Нош сое вузанын шугъяськонъёс кылдӥзы. Пичи Пурга ёросысь «Надежда» возёс ӵапак бакча сиёнъёсын выре. Отысь ӧнерчиослэн верамзыя, али ваньбурзылэсь ас дунзэ но берыктыны секыт. Озьы ке но гуртоос вуоно урожай сярысь малпасько ни. Кутском кизьыны где-то 10-11-тӥ апреле кубыста. Али весь ваньзэ басьям, удобрение, топливо, плёнка, кидысъёсыз басьтӥм, дизтопливо басьтӥм. То есть вот дасяськон али мынэ, техника лэсьтӥськом, сейчас техосмотр луоз. Туэ шаерамы шыр висёнэн курадӟисьёс трос. Кык толэзь ӵоже 160-лэсь ятыр учыръёс пусъемын ни. Ӧнерчиос уг буйгато, азьланьын соослэн лыдзы эшшо будыны быгатоз. Матысь нуллонъёсы ини уноез улосчиосмы сад-бакчаосазы вамыштозы. Эмъясьёс ӵекто чылкытлыкъя куронъёсты умой быдэсъяны. Вирусъёс тузонэн ӵош медаз вӧлме шуыса, тол вакытэ ворсаса возем юртъёсты кот мучолоен миськоно. Асьсэ коркаосазы улӥсьёслы но сак кариськоно. Векчи йыриськисьёс гуртъёсы лыкто, адями борды карисько. Толалтэ небыт вал, кезьыт ӧй вал, соин ик шыръёс ватӥськемын ӧвӧл, ветло трос, адями бордыгес карисько ни шыръёс, нюлэскысь лыкто адями борды, соин ик адями нокытчы но нюлэскы потытэк, дораз улыса, шыр висёнэн паласькыса висьыны быгатэ. Пиналъёсты кышкытлыклэсь утёзы видеокамераос. Выль дышетскон ар кутскытозь шаерысьтымы ваньмаз ик дышетскон учреждениосын камераос пуктэмын луыны кулэ. Туннэ нуналлы шаерысь 1406 дышетскон юртъёс пӧлысь 29 процентаз гинэ камераос вань. Кез ёросын 32 дышетскон учрежденизы, со пӧлысь 16 школа. Туннэ ньылез гинэ видеокамераосын эскерисько. Югур школаын видеокамераоссы ӧвӧл. Коньдон вуиз ке, гужем одно ик пуктозы, шуэ школаен кивалтӥсь. Улонысь туала югдурез чаклано ке, со туж кулэ уж, нырысь ик пиналъёс понна. Эскерскыны всё равно али сыӵе улон, что пиналъёсмес эскертоно, терроризм но, мар но, теракт но может луыны. Ми тем более татын матын, конечно, не обязательно милям школа гинэ, а вообще любой школаосын, пиналъёс учреждениосын лачак, и со люкаськем интыын тоже опасно, конечно, сыӵе дыре. Удмурт нылкышно кенеш огазеяськон нош ик «Табань» клублэсь пумиськон ӝытсэ ортчытӥз. Ужрадэ Ижкарысь Эшъяськон юртэ пӧртэм ёросъёсысь сӥлы карымон нылкышноос люкаськылӥзы. Таяз радэ кышномуртъёс гуртъёсын туризмез азинтон амалъёс сярысь кенешизы. «Табань» клубын пыжиськеменызы куноято куинь валтӥсь куноос. Таяз радэ со Кияса, Кез но Пичи Пурга ёросъёсысь сӥлы карымон кышномуртъёс. Котькудӥз пӧртэм но, огазеясез вань ик. Туж тунсыко удмурт нылкышноос, кудъёсыз удмурт семья йылолъёсмес туж быгатыса азинто асьсэ ужзы пыр. Нош азинске со уж, малы ке шуоно, соос туж быгатыса ужало, тодо, соослэсь секретъёссэс кенешеме потэ, кызьы та удмурт семья йылолъёсмес мукетъёсызлы возьматыны луоно. Удмурт семья йылолъёс но этнотуризм озьы нимам. Елена Белослудцева Кияса ёросысь Карамас-Пельга гуртысь удмурт культурая центрлэн кивалтӥсез. Гуртоосыныз ӵош куатетӥ арзэ этнотуризмез азинтон бордын тырше. Арлы быдэ ӝуто выль пуктӥськемъёс, улӟыто сям-йылолъёсты. Мылокыдо тыршыса табыш но поттыны луэ, шуо. Солы луыса выль проектъёсты но быдэстыны пӧрме. «Уз быро» фестивальмы милям луоз как раз июль толэзе, соку ик куинь нунал вӧсяськон нуналъёс, и со вакытэ ик боро но туж. Арысь аре боро удалтэ, нылпиос лыктозы. Отын луозы пӧртэм конкурсъёс боро бичанъя и боро варенья пӧзьтонъя, и со боро вареньяен ми сэре табань сиём. Эшшо одӥгез куно — Кез ёросысь Мырк-Чинипи гуртысь Екатерина Лекомцева. Выжыосыз удмурт шуыса витетӥ классын дышетскыкуз гинэ тодэм. Со дырысен удмуртлыкен мургес тунсыкъяськыны кутскиз. Али кышномурт удмурт кылбуръёсты ӟуч кылэ берыктэ. Со понна Ашальчи Окилэн премиеныз но пусъемын. Лекомцевъёс этнотуризмез семьяенызы ӵош азинто. Кутскизы куноослы калан инты радъян бордысен. Али туристъёс сяна дорысьтызы нылпиос но уг бырыло. Мон шуисько, кыӵе тӥляд темады, шуо, скажем, крестьянский быт 19 века. Всё быт ке быт, всё, всякой арбериос вань мынам. Юн трос, котьмаиз вань. Всё, сое возьматӥськомы. Если шуо, что гражданская война, это темазы, всё, возьматӥськом, маиз вань военная тематика. Таӵе учкымон адямиосын пумиськонъёс ӟеч уж борды басьтӥськыны мылкыдэз ӝуто, пусъе «Табань» клублэн куинетӥез куноез, Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртысь Зинаида Елизарова. Гожняос асьсэос но кӧня ке ар талэсь азьло «Ибырвесь» нимо нылкышно огазеяськонзэс кылдытӥзы. Нылкышноослэн огазеяськонзы одно ик кулэ, нырысь ик нылкышнолэсь асваланзэ юнматыны, ӝутыны. Котькуд кышномурт, со, котькуд нылкышно, со улон азинтӥсь ук, улон сётэ нуналлы. Вот. Собере ог-огеныд адӟиськиськод, мае ке но дышиськод, басьтӥськод соослэсь, милесьтым но кин ке но адӟем каре. Сям-йылолъёс, шулдыръяськонъёс но вашкала манеръя пуктэм юртъеръёс. Йылпумъян ачиз куриське. Туннэлы этнотуризмез пушйытыны ужбергатӥсьёс гинэ уз быгатэ. Тросэз тани таӵе удмуртлыкен висись кышномуртъёслэн тыршемзы бордысен кылдэ. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ маскаръяськонъя калыккуспо нунал. Кытысь, кыӵе кунысь вуэмын та праздник, туннэ но тодмо ӧвӧл на. Но сое капчи шулдыр мылкыдын ортчыто. Сяме пыӵаз ини та нуналлы маскаръяськонъя ӝытъёс, фестивальёс радъянлы. Шулдыр серекъян ӝыт ортчиз Ижкарын но. Залын серекъям куара ӝыт ӵоже ӧз чалмылы. Учкись-кылзӥсьёссэс озьы шулдыртыны быгатӥзы элькунысь тодмо маскарчиос Вячеслав Цветной, Александр Баймурзин, Ури-Бери Орина но Якшур-Бӧдья ёросысь «Ури-Бери» дуэт. Маскарчиосын но удмурт кырӟанъя тодмо коллективъёсын валче дасям ужрад шулдыр но вунонтэм ӝытлы пӧрмиз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.